Bienvenidos a un nuevo capítulo de Basado en Hechos Reales, basado en fechos reales. Un espacio para los amantes de la música tradicional sin más apellidos. Hace unos años, con ocasión de aquel trabajo Al son del indiano, grabé un vídeo sobre la figura de don Emilio Rodríguez Morillón, el gaitero de Xixón. Os dejo el enlace a aquel vídeo en la descripción de este, y para los que no conozcáis la figura de Morillón, os resumiré que se trata de un gaitero emigrante que salió de Villaviciosa en los años 20 del pasado siglo y ejerció toda su carrera en Buenos Aires hasta que regresó a Selorio, Villaviciosa de Asturias, en los años 60. Bueno, Emilio Rodríguez Morillón era un paisano de allí de Selorio que emigró a Argentina. Hizo allí la carrera de música y se dedicó y vivió precisamente de la música, tocando la gaita. Trajo gaites, los que se acoplaban al grupo con unos gaites con unos punteros un poco excepcionales y raros, que traían unas llaves, y en esos gaites yo aproveché para hacerme el intermediario de la venta de esos gaites. O sea que era vecino tuyo prácticamente. Sí, estamos ahí a 300 metros. Desde los años 80 poseo la gaita de don Emilio, que es una auténtica joya de gaita criolla, fabricada con todo lujo en el Buenos Aires de los años 30. Y conservo también copia de todo su repertorio, más de 200 partituras arregladas para gaitas, saxo alto y clarinete. En aquel vídeo del año 2018 contábamos cómo don Emilio me había encargado tocar en el show funeral y cómo terminé faciéndolo pelanuechi en el cementerio de Selorio. Decíamos también que el repertorio de Morillón basábase non solo en temas tradicionales, sino en la música viva del Buenos Aires del momento, en los años 30, 40 y 50. Así atopamos en sus partituras delles xotes, muñeires y agarraos tradicionales, pero también tangos, foxtrot, charleston y gran cantidad de pasodobles. Pasodobles toreros y pasodobles gaiteros, porque con los gaiteros del siglo XX los pasodobles pasaron de ser toreros a ser gaiteros, a convertirse en un género más de la música de gaita. En capítulos posteriores abordaremos la relevancia de este repertorio en la gaita asturiana y en otras. Hoy vamos a dedicar el capítulo a un pasodoble con título dedicado al propio don Emilio Rodríguez Morillón, el gaitero de Gijón. El gaitero de Gijón, o gaitero de Xixón, como leemos en esta postal manuscrita del propio don Emilio, fue su nombre artístico durante décadas en Argentina. Hace unos pocos años tuvimos ocasión de escuchar uno de los discos de Emilio Rodríguez Morillón que conserva en su archivo Fernando Entrialgo. Se trata del pasodoble El gaitero de Gijón, con la voz de Aurora Morán. Es una composición en la onda de la copla española tan en boga en aquella época no solo en España, sino también en Argentina. La letra alaba la figura del gaitero de Gijón. Cuando de Gijón saliste por el mundo a recorrer, aunque tu alma estaba triste, no lo estaba el corazón, porque Asturias va contigo. Fáciles de comprender, del eterno es el testigo, pues lo dice la canción de Emilio Rodríguez Morillón, el gaitero de Gijón. Cuando requinta el puntero
Rodríguez Morillón, el gaitero del Gijón. Cuando requinta el puntero, lleva por el mundo entero la melodía que brota de la gaita y el ronfón. El gaitero de Gijón, Emilio Rodríguez Morillón. ¡Olé! No es extraño que los artistas de aquellos tiempos dispusieran de mecanismos de promoción de este estilo. Basta recordar aquella copla del gaitero Libardón. El gaitero Libardón mandó pedir a Melilla un fuelle para una gaita, aunque fuera de una niña. Remis Ovalle nos dejó aquel ya suena la gaita, ya suena el tambor, y es Remis Ovalle, gaitero mayor. Remis profesaba un gran respeto por don Emilio, que había sido jurado en el concurso para dirimir el título de gaitero mayor de España, ganado por el Cangués. Aquí los vemos juntos durante el homenaje que Morillón recibió en su natal Seloriu en 1983. Sí, el 27 de agosto del año 83. Allí vino Remis como figura principal, luego también tuvo Aurelio Fuello, estuvo el Praviano, estuvo Argentina, Arnizu creo que estuvo también, y cantó una canción él allí, que es un dato muy curioso, que cantó Voy Payanes. El propio Emilio Rodríguez Sí, cantó Voy Payanes. Y para final este capítulo vamos a ir al pasodoble El gaitero de Gijón, de la colección de partituras de Emilio Rodríguez Morillón. Extrayéndoles partes de saxo alto y gaita, tenemos una igua muy averada a lo que suena en el disco original. Vamos a purrir aquí una propuesta de este pasodoble adaptada a un grupo tradicional. Recordáis que podéis solicitar la partitura en el email que aparece en los subtítulos y en la descripción de este vídeo.